Tebu kema parmingkota, mare de mahita, saya buku ede nomor 642 lu, ayat sada sak roda ayat dulu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na temo langit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay na mian rodi salileng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinar badianmi. Saya buhai ma pinggol dohoro anami, asa marlas di roha ami manangihon atam, na badiai jalaringgas hami manibangi, doho upeo patam di bagasa rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparasya kami aka ari-ari ningolunami na podoki. Saya pamasuk mahami Tuhan nguluan, saya leleng ni leleng na. Pujo nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dia maita.
Satangi honma patini debata imana tarsura sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang si oluan. Dia do lapatan nii, odo, iko dihabiari rohatta di bata jala, ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni ada tuon, jaladang jadi posroha di ugasan hamuit oton. Ido sakna, ramang ido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai patgugui mahami, maulau noba tu patikmi. Amin. Mari di mahita. Potima dosatta turibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banogijang, hodo na patauhon hasesani dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan roham. Saya sima roham dihami, akka na mangarsakko dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasa rohan nami, hasesani dosa nami i. Leho matuhami todim na badiyai, asa unang ganggu roha nami di asi ni roham. Alai asa hot roha nami, marha porsiaon laho manggotapon, nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho, asa gabi pilihan na mangolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosata. Songonodo hata di Tuhan Jehovah, nunga diarsako au marhite sian akka dosam, jala nunga dilujaiho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka panglosim, ala ni hadiri okku, jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapong madi di batana di gijang. Amen. Mari di mahita.
hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana di sian sada Korintus bidu 10 ayat 10 lalu sak rodi 26 tajahama masih kasoring bereng hamuma Israel hian da partohap di ilanggatan ido akan namangaton peliani Naungarga dojut na pinilehon manang margogo do begu ido nahudok isi da odo tahe na pinelehon na sida dada tu dibata di pelehon tu begu ido aledang lomor haku hamu saur tu akka begu dan tarinum hamu sian panginuman ni Tuhani huhut sian panginuman ni akabegu dan tarbaen hamu partohap di langgatan ni Tuhani huhut di langgatan ni akabegu toisat tama Tuhani tunggu mogoma hita sian ibana saluhut na jadian halai dan saluhut marguna saluhut na jadido halai dan saluhut patoguhun unang ma marsirikoti na di ibana na di donganima pangan hamu masian saluhut na ginadis di parjagalani unang nirisian alani penggoran ni rohai aigo di Tuhanido tanoon rodi isina imasahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala na upeopsa amen mari dia mahita taha tidak koma haporsiaw tay songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natma langit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuo ni si Maria nagabi-gabian siat tondi parbadia adoran so habubuan ido tuhata natu mau na bernit di pahuman di silatus nama te terpajal do ibana diau pinar silang na tuat tu banotoru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi alak nama ngulu doho namate ahu porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia
Huria atau panialak Kristen akan abadia, dohot di hasisani dosa, dohot di atai namandok, mulak mengulu dosa go daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tapi gema puji-pujian siangkor ina selasa.
Bima Isingriata. Manang warta jemaat Minggu Parjolo Dung Trinitatis 7 Juni 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan. Aimar hite sian ibana do di topa saluhutna, na di banua gijang doho na di banua tanoon, na tarida doho na sotaridai, akka habangsa, akka harajaon, akka gomgoman, akka parhuasoon, saluhu naido di topa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana. Karena di dalam dialah telah diciptakan segala sesuatu yang ada di surga dan yang ada di bumi, yang kelihatan dan yang tidak kelihatan, baik singgasana maupun kerajaan, baik pemerintah maupun penguasa, segala sesuatu diciptakan oleh Dia dan untuk Dia. Kolose 1 ayat 16. Nama ragam. Na parjolo, parhusoran ni pangula na goktiki. Hobar tu perubahan surat keputusan ketetapan parhusoran ni pangula na goktiki. Songonon ma pinasahat tuhita na sahuria. Sada titik sada. Surat keputusan ketetapan nomor 294 garing PDT garing SK garing 05 garing 2026 manotopon amang pendeta Arjunsah Bangkit Tuahman Tapubolon STH Padita fungsional HKBP Resort Cijantung Gabe Padita fungsional HKBP Resort Kayumas Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Sada titik 2 Namanggatihon nasida Ima Inang Diakones Dewi Sartika Boru Simanukalit Uluan Nihuria HKBP Baribingan Resort Simaremare Distrik Opak Toba Nagabe Diakones di HKBP Resort Cijantung. Hobar tu surat keputusan ketetapan naung dititikon di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 nasalpo. Sada titik tolu. Disakapi huriat tado patu pahon ulu ulaon paborhaton mangojakon nasida di hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 naroon di parmingguan pukul sia 30 wib dung sipul parmingguan diuruti muse dohot partamueon maringanan di aula HKBP Cijantung. Napaduahon parguru makatidakon haporseaon manang kelas katekisasi sidi. Di minggu sadarion di patupahuriat tado ujian tulisan tu parguru makatidakon haporseaon pukul 12 wib maringanan di ruang Matius. Napatoluhon Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Juni 2026 naroon di parmingguan pukul sia 30 wib disakapi huriat tado patupahon Padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni huriatta domutusi sinunggulhon matu sude natoras niak kadadanak nanaing majalau Padidion Nabadiai asaro madohoti perguruan ninatoras di hari Rabu dohot Jumat tanggal 10 dohot tanggal 12 Juni 2026 pukul 10 wib manang pukul 4 botari maringanan di ruang aula hobartusi taingot bema tolu titik sada
Na toras nidak danak, naneng terdiri ima na langsung mabdaktarhon, manang pasuraton goar nidak danaki, laos madohoti perguruan ditiki naung tino tuhon, di hari Rabu dohot Jumat, 3.2. Si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris huria, na perjolo surat pengantar sian situawek, na paduahon fotokopi akta lahir manang surat lahir 1 lembar, na patuluhon buku ripe manang kartu ruas, na manopang manang narosian huria na asing asa dibuan mas surat keterangan sian huria harorwanna na ditadatangani uluan ni huria tabani fotokopi akta lahir manang surat lahir 1 lembar. Na paupaton apresiasi ruas nama rumur 70 tahun di hari Minggu sadarion di permingguan pukul sia 30 wib dung sipul titing patu paun ni huriat tado pasahat ulos hatuaun tu ruas nama rumur 70 tahun ima nama rulang tahun siang tanggal 4 Mei sahat ro di tanggal 7 Juni. Na palimahon seksi lansia hobar tu program HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing dipatu pado ibadah triulan seminar dohot lansia bertalenta sialani i diundang do seksi lansia ni huria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ima nanang dipatu pa di hari Selasa tanggal sia Juni 2026 pukul 6 sampai 15 wib maringanan di Buperta Cibubur. Borhado sian seksi lansia ni huriata madohoti kegiatani. Jala tatangyak koma anggiat dengan merdalan uliauni gabe hamuliaon digoar ni tuhatta. Napaonopon pelean bulanan keluarga. Amplop pilihan bulanan keluarga tu bulan Juni 2026 nungaradebe di kotak na di teras ni gereja tahun tabuat bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal 14 Juni 2026 naroon marsanga ma debata marhite pelean nata pasahat tu huriana. Songoni ma titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na semanggon. Aka titing na asing boy mata jaha di lembarat titing na adong di hitabe. Sa di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Sonari sahat Saunari sahat mahita tu acara pasahat ulos hatuaon tu ruas ni huria nonggonop marumur 70 tahun. Ditiki hujahahami guarnasida radema ro tujolo mangado pelanggatan manang altar. Laos marhition pinangido matu dewan diakonia laho manuntun nasida. Na perjolo amang B Banjar Nahor opu Hans Friendly Balos Teodoli umur 70 tahun sian wek onom. Na paduahon inang boru simanjuntak nyonya situa P perdede opu Karlen Christian Ruben umur 70 tahun sian weksia. Na patuluhon amang aritonang opu Jonadoli umur 70 tahun sian wek 10. Na paupaton amang hasi hombing umur 70 tahun sian wek 10 sia.
Ngayon di opung di Hoamang Banjarnahor opung Hans Duli Jaluma ulos hatwonon sian huriataru dalatta mandok mulyati saya mengaramoti mai di daging naktotim diho inang situanami diopong Karlin boru simajutak jaloma ulo satuonon dalata mandok moliate tudi bata ima mangaramoti daging nang totim nang di Hoamang opung Jona jaluma ulo satuonon dalata mandok moliate tudi bata mana mengaramoti daging nang todim amang so do di Hoamang shopping jalo mau loson dalata mau lihat itu di bata saya diramoti nang dijagai madagi nang totim bulak bang Sama geser. So. Kurang tengah. Iya. Ngabe? Tabigema korsian punguan amasaroha.
Jehovah lupakan obato aku. Jehovah lupakan obato aku. Ibadah diaki, ibadah aku sakit. Tungso mabiara nisi. Jehovah lupakan obato aku. Jehovah lupakan obato aku. Pangagoi sumurudo, sibori sikotarudo, sorang doa usai monanga. Hadua oku doho Tuhan, hamorusaku doho Tuhan. Hadua oku doho Tuhan, hamurgiaku doho Tuhan. Tungso somorita, tungna sogangwa, nampe manggogo musui lambuki. Tungnaso abiara, tungnaso utara, ayoro pangasaholoku, surio suregoluku, nagogore mataku, inuji goarmi. Hadua oku doho Tuhan, hamorusaku doho Tuhan. Hadua oku doho Tuhan, bangun diaku doho Tuhan. Tungnaso mordita, tungnaso gangua, nampe manggogo musui lambuki. Tungnaso abiara, tungnaso utara, ayoro pangasaholoku, guru dio sumengoluku, nagogore mataku, inuji goarmi. Ayono atua oku Tuhan, ayo bertano batu aku Tuhan. Mare de mahita, saya buku di nomor 710 sia, sada dohot udutna. Di soma tapapung peliata, pelakatong sada A, dohot sada B. Jesus.
Dame ni debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti akate-ate. Dohot pikiran munabi. Amin. Huriana hinaholongan hatani debata di minggu na parjolo dung Trinitatis jahonot tama sian bukuni pesalmen bindu 50. Mamuka sian ayat pitu saro di ayat 15 sonon ma hatani Jehovah. Sai tangihon ma ali bangsoku asa makulingau. Ho ali Israel asa hu hatindak kutuho. Ahu debataro debatam. Dadalani peliami umbahen upicakko. Manang alani peliami si tutungon. Aka natoktong di jolokku. Dang nian pola sian jabum ahu mabuat lobu. Manang habing sian akabaram. Ai guru dia udah sude binatang di harangan. Pinahan nama ribu-ribu. Akka nadidolupe. Hutada do sude pidong akka nadidolo. Rodi akka namang gulmit di ladang. Guru dia udah. Tungsura maliyahu. Dan pola tuho ahu mangaluelu. Ai guru dia hudo lihat portibion ro di isina. Tung panganak kuma juhut horbo tunggal. Manang inumoku mudar nia kahabing. Pelehon ma tu debata hama uliateon jalagarari ma akka baga-bagami tuna sutimbu jalajou maahu jupa diari hagugutan asa hupa luaho asa dipuji ho ahu Ido sahat nak. Shalom adita salutna. Minggu Trinitatis di siatu lusadaun ni debata. Naing muse takas di pangatusyota isero debata sito lusadai ikontakas do sito lusadani ya debata unang sito lusada ina si majutak dui hasi tolu sadaun ni debata. Debata na marmula na manopa na paluahon dohot na mangotihon. Tolu pangulaw ni debata. Jala di hari mingguon dipaingot muse guru di debataro portibion ro di isina. Akamang do tak kainang apa yang terjadi.
senantiasa diingatkan dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Apakah ada dari tengah-tengah manusia yang mengklaim sebagian dunia ini miliknya? Apakah ada yang memang merasa bahwa dia bukan bagian dari dunia yang mana adalah ciptaan Tuhan? Apakah ada memang orang yang tidak memahami atau mengenal ada Allah yang memiliki dunia ini? Sian maju hita borhat, sian hata guru. Bukan guru secara imperatif atau perintah. Bukan guru sebagai objek atau guru sebagai keterangan, tapi kata sifat. Guru di debata, molo di pemahaman di hita, molo nunga di dok guru di ibana, berarti dia tahu luar dalam. Jarang do dipakai kata guru di ibana do mobil kijang kapsul nai. Guru di ibana do Avanza nai. Jarang itu dipakai. Molomar mobil baru pe situa libong. Dan guru di ibana. Buasa. Holan mamakir di boto. Tung sega baterai nai sada. Horas semak. Dang dibotui. Songoni do molo kata kepemilikan. Hanya menyatakan milik. Alai molo nunga didokon guru di debataro portibion. Amang inang. Pemasmur menyatakan segala yang ada dalam hidupmu Tuhan tahu. Segala yang menempel di tubuhmu Tuhan tahu. Segala yang tersirat di pikiranmu Tuhan tahu. Idombaen dinyatakan guru di debataro sudi. Umbaen itu turpuk tahun nas kita ini membantu untuk memahami ke situ. Supaya kita bagaimana memahami Allah yang memiliki, mengenal, mengetahui, menguasai. Pitor didok parpesal menon ma. Sai tangihon ma. Berangkat dari kata ini tangihon. Tung namaol nama zaman waingon holan apala manangihon. Bisa, ya bisa. Tidak. Saya harus kritisi ini. Anggota umur 50 gijang tinggil dope mananginangi. Apalagi mapas marjamita. Alayang go umur 50 tutoro 50 ya limpul.
Saya huingok di Batuono mau. Dia masih 50-50. Mendengar dan melakukan aktivitas yang lain. Umbainido songon karakter ni debata molotung dipangido tangihon martua mahalak na tumangihon hata ni debata. Asa gabe martua doho dada asa gabe budak mananggabe hatoban yang hanya mendengar perintah-perintah lakukan, tidak. Jika ini kita koneksikan langsung ke ayat terakhir yang kita baca di ayat 15. Asa boha, asa juppa hagugutan joma ibana. Ikon parjolo do hita manangihon, baru tamahita manjuguar. Emangnya bisa? Gak kenal, gak tahu siapa dia itu. Tiba-tiba kita panggil, hei bantu aku, tolong aku. Apalagi zaman now, nah biaran jolma mengurupi jolma. Jadi jika diajak lau tu mangihon di bata, asadong do bohalmu lau manggora di bata juppa hagogotan, enggak ujuk-ujuk langsung manggil nama Allah, Tuhan aku kesusahan. HP sohea manangihon hatana. Ya nggak mungkin dong Tuhan bilang, iseho, indah kan? Siapa kau? Nggak gitu juga. Umba ini kontakas do parjolo saya tangihon debata. Ini satu gaya orang percaya mendengar. Supaya kita masuk learning by hearing, belajar melalui mendengar. Eolo do hita songoni kan, bohita tu utara aleadong makatai di labukta saya tabegi-begi. Oh songoni do HP. Oh banyak pembelajaran melalui yang kita dengar. Songoni do. Yang kedua, sian kata natangihon, asa tungboi ho martangiang. Ay sian kata dasar tangido umbain na martangiang. Dang tamiang. Beda ya. Mari kita jaga pemakaian istilah atau kata-kata. Kita memakai kata tangiang bukan tamiang. Karena itulah yang dikritisi oleh penulis psalmen ini. Pilihan itu bukan lahu manobut rohani debata. Lahu membuat rohani debata. Bukan sogok. Bukan gratifikasi, bukan ini ya. Tapi apa? Menjaga korelasi. Karena ternyata orang-orang tidak percaya pun akan aporsia tu begu pe patu pahon pilihan nado tu na Newton na. Bohahi tatu debata. Tangihon gabe martangiang. Ido. Dadalaho menyogok. Jalan aparpudi napatuluhon sian kata tangihon. Umba ini
borhat hita tu partangyangan. Anggo dison aka najupaku di partangyangan do memang. Ya. Baik secara tatap muka ataupun secara partodion jupaku do sudi. Sialani molotungpe huuji laho manata pamusada-sada dang na sosok seramate. Na saya coba do huingot. Satu ujungan, satu pudian, satu kijangan. Wahalo, hita ngulu partangyangan. Jika dalam laporan grafik masih 50%. Mari kita tingkatkan. Huriana hina holongan. Yang mau kita bahas yang kedua, jika disinggung di sini tentang pilihan. Ini apa ya? NNS. Kalau kita bahas pilihan NNS, ngeri-ngeri sedap. Ya. Toka inna maka tahun hepeng. Apalagi ma parjamita. Holana tu hepeng itu paditai inna musi. Jalagalak do rohani netizen. Molo tu ngapala ditaringoti pilihan. Sada katung, 2 katung, 3 katung, 4 katung. Katung na itu dipermasalahan. Dibahas musiman non bahan na mate, beludru dong. Karet do, manang model lepis do tabain katung na. Huriana hina holongan. Persembahan muncul mulai kapan sih? Secara literatur Alkitab, kapan mulai ada kata atau istilah atau gaya persembahan? Tiki yandi kan teh, tiki masani sih meh. Si Adam do, Kain dan Habil. Molosian historis Alkitab takas do taboto kisah Kain dan Habil itu adalah kisah setelah manusia jatuh ke dalam dosa. Jadi saya coba belajar memahami, ternyata persembahan itu muncul hadir ketika kondisi manusia dalam dosa. Out surah dan mardosa jolmai mungkin dangadong pilihan. Gak ada dibahas persembahan. Gak ada ribut-ribut tentang berapa kantong. Ini kita mau melihat jika dibahas tentang pilihan pedi turpukon naing pabuahon hamu bangsokku masih dalam kondisi keberdosaan. Jadi dalam kondisi keberdosaan jangan berpikir persembahanmu itu sangat layak untuk Allah. Seperti yang digambarkan di sini. Dada alani peliami, manang alani peliami situtungon, dang pola au ro tu jabu membuat lobu, manang habing siabaram. Dak siak kitai, debata nabadia
tidak menjadi bahagia sekali dia dengan persembahan-persembahan kita yang berdosa. Ini yang mau dihilangkan dalam pemahaman kita secara khusus di HKBP. Ia peleami dadalau manobut rohani debata aladang tama peleami. Alai dia do umbahin na di patupa pelean di hita. Naing ma takas musi di doktu hita. Itu adalah menjaga relasi dengan Allah. Asa takas tu isi doho marpelian. Tu dibatado manang tu bigu. Song dia pistel tanakin. Dang tarbain dua halak. Disadatiki lawi bana manomba di bata. Dungi arina asing lawi bana tu begu. Di satu sisi dia percaya kepada Allah, satu sisi lagi dia coba-coba sama begu. Jangan coba-coba sama begu. Sehali dipuka, terus nama mangikat. Mbak ini do ya masa si songoni ya boru ni ruas ni huriata di parmingguan tiba-tiba songon na kesurupan atau stres atau ya soropon nin lagi tengah-tengah ibadah, lalu dibawa ke konsistori, didoakan, dipegang supaya jangan mangaruta. Nama huwa don, roy nong na dakku boto amang. Olo biasa songon dia roa. Badang biasa mang songonon jaladang sipa biasa na songonon inarutong ido pepas dui ya. Jangan dibiasakan kesurupan ya. Ay naro do opung namang. Ro opung na. Opung doli opung boru niku. Opung suhut manang opung bau. Ay naku boto amang. Takas dokon nahyado ho martangiang tubigu. Ido amang. Alania ha. Asa dapat rokap na niya namang. Masih ada itu? Masih. Cari jabatan. Ya jalan-jalan aja kita ke Pusuk Buhit masih mau itu ketemu sesekali. Akka Parugamo Batak. Tapi kita kan sudah Kristen, HKBP. Mbak ini orang diarahkan kita ke situ tapi hanya tuh debata. Mbak ini doa kamang do takinang, ya, molo tungpe dipakai gaya atau tradisi pilihan asa takas do identitas ta. Sudah begitu indah sekali dan dalam sekali hata di peliatai. Nasa nani lehomi hupasa mai tuho. Ado mesti tay udut na tay amang marpaung. Memang molo dia dehon lancar alai molo dunggi hatahon. Ya kan? Nasa nani lehonmi. Tondi
Hosa dohot upeleon naso ahau catop musi ana paulak kodohita. Itu pilihan. Na paulak kodo. Jalai do formula tangyakta. Sian na nile hombi. Upasa mai gabe pilihan. Ya masa seorang anak pendeta mengatakan, bapak aku ikut loh menggaji kau. Anak pendeta, songo sinalo marpilian di mana dohonon nama pak, pak aku ikut loh menggaji kawin. Tapi sian bapak nadui. Dohonon nama songo ni. Songo ni rohita, tu di bata. Tuhan dah ku kasih ya perpuluhanku. Tuhan aku rajin loh ngasih perpuluhan. Tuhan besar loh janjimanku. Mbak ini di epistel tanakin kita mau saingan sama Allah. Kita mau buat sakit hatinya. Udah sanggup. Sesederhana itu aja kuamang. Sian nani lehomi hupasa maituho gabe peleaku na paulak kodohita. Atong huriana hinaholongan ngasong nabusi saon opung si Karlen. Leleng mabapakon marjamiten na. Apa ngapay mau nakadunga tubo. Aladang pala satu si majutak norakuro. Ya. Guru di debatado di Portibionro di nasa isina asa saliling selama engkau pijak dunia ini bersama Tuhanlah. Selama kita berpijak di dunia ini bersama Tuhanlah. Dia yang tahu. Dia yang ngerti. Apapun yang terjadi di udara, di laut, di darat. Supaya apa? Setelah kita tidak pijak lagi dunia ini, kita tidur di dalam dunia, morum hita tu inganan para dianani, manang nama ngulupe, manang namate di Tuhanima. Unang holan pas matian non naing tutuhani. Tiki mangulu dakya hoolo tutuhani. So tung soitad dan non. Nasihat dia do haroron yon. Unang dipaksa non musepad dita makubasi. Ayon ruas tahiyad don namang. Hearon marminggu. Tapi tunjukkanlah jika kita memang patuh kepada Allah. Patuh duma dirim. Natu debata. Amin martang yang meda. Mauliati ma diuli jahu bapak ringgan basa. Nunga disari hoko parto dion nami marhiti hatam nabadiyai amang nabasa. Nunga disungguli ho ditiroi ho hami. Ubay ni asir ham urupi ajari hami. Asa tinggil hami manangihon hatam. Tungboy hami marguru tu lomoni roham. Ido na pinang ido. Urupi mahami nang dinasa pargulmito ningulu nami. Akan namaragami las niroha arsak niroha. Tikihipas manang najupa piparsahiton. Naing magwar munabadiay. Toktong hu jauhami.
pasu-pasu saluhutna ruas ni huriam, siana met-met sah rodina magurang. Ramoti donganina sida padau siana kaparmaraan. Jala sian tahi-tahi nia kaparjahat pe. Tung dau masian saluhutna ruas ni huriam. Amang nabaswa tunggurang situtu akapakirimon sihol ni roha diganup keluarga ruas ni huriam nang disaluhut akka pinoparna tungho matutu namanatap jala mangele kami asaho matong napatuluson jala napasauton lobi sian gugunami lobi sian tukni pikiran nami laho manakapi akka parngulun nami asiro hamamang nabasa nang disaluhutna ruas dot parhaladu ni huriami asamingo tami laho manangi hoko mingo tami laho pasahaton pilihan nami tuho asamingo tami laho manjou guar munabadiai jumpa di hagugutan mulak mahami tu pardalanan ngulu nami sian bagas coromon naing mahubuak kami naing matung takas tibalan na balgay pasu-pasu di hami asadong bohal nami marlas ni roha toktong di ngulu ni ari-ari nami mulyate ma diwamang nabasa upasat tami masaluhut na tangyang nami di bagasan Kristus Yesus mulyate madiku. Amin. Tapasaha mapiliata huhut mared de mahita.
batangnya kon ma peliata. Ali di bata manamina di Banua Gijang. Horo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasau libasa na mauliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau parasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami mar hite-hite tondim. Asalamu tanda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamina di Banua Gijang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro maharajaommu. Sai sau malomoni roham di Banua Tongaon songo na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap ari. Sisa madosa nami songon panisa nami. Di dosa nidungan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di Batama ho. Disondakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jalasi marohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita salut.